Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bouttu hóbor uri uththé de onora deikkó de óibo, hálot beci hóraf. Beci hoilé beci hóraf, yáni buzito sailé, báfi sailé de asé, duniyar maze tin nombor lorai bazibar endilla alamot ókkol. Buijjó né mor báiyain? Ehón social mediar maze beci lamba gorí hoi no farir, hálotor uore hodún hotá hoó forer de báiyain. Añára Rohingya hodún mozolum koum. Añárar mosalagan kena gorí hál óiyore aiyé fán, endilla mikká óile mottor ki Allar hókum. Ek dhákottu ar ek dhákottu ar dhoilé boi táke. Endilla onora só, 2012 óite e Rohingyar mosala yián de asé, akeriti genocide óiye hoiyóre Rohingyalla, Rohingyare genocide goijjé hoiyóre elan óiye baade uddúa Rohingyar mosalagan ekkán kessú óiye fán laile mottor, ede honó dhákottu ar dhoilla mamala ekkán ói zagói duniyar maze. Buijjó né? Te ehón eçé sobse boro sinta bábona gora fore de hoó de ki zano né? Duniyar maze de asé ek nombor lorai, dui nombor lorai, ói baade de asé kúla tamaka ziba de asé, tara mani tin nombor lorai no óibolla duniyar maze ekkán insaf mani dilaibolla buli hoiyóre tara din uggwá iya banaiye, kúla tamakar de asé banaiye. Te ei dec hín óilde ek nomboror háin ókkol. Hín óilde musolmanor, Islamor ducmon ókkol. Buzón né? Hé, Yahudi Nasara ókkolore zulum goille ítara de asé mani hemayet gore. Fot gorí yíanore mosala yíanore hál gorí di fele, dec elak gorí di fele, azadi dilai fele. Lekin musolmanore zulum goródde óile, e gurai, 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 gurai musolmanore de asé alu di di, lalsi di di, hé, yíanore aró uldha tobah de borbad gorí de, zeno musolman duniyaittú fúrai zagói. Te endilla hálot dekí aiyé dé, endilla hálot. Tóile kúla tamaka hoó, fálana buli hoó, dosana buli hoó, United Nation buli hoó, ICC, ICJ buli hoó, e bekkún tarar hemayetolla. Dekí din musolmanolla kessú nai eçé. Buzón né? Te endilla gorí zodi gar bol deháile, endilla gorí zodi gar bol deháile, eçé musolmane keéngorí bordac goríbo? Toi musolmane bordac gorí no faribó, no fariyóre zodi uldha tarar uore hámela goródde óile, hoó de ítara hoó de terrorist ókkol. Mani terrorist óiye de ítara asól. Kúla tamaka zará banaiye hín óilde ek nombor terrorist ókkol. Hotá buzón né? Te hín eçé hotá dul lamba gorí hoi no farir. Ibá dekí de Iranniya loille mottor, hé, duniyar maze tin nombor lorai ói zaibó goi. Hín hár zoriya? Duniyar insaf kar kuwala de ítara zoriya. Tá na? Hín ga gunai. Hín bol. Buzón né? Iranniya óilde Ciya koum, hín cúor dhoilla. Hín ficcá no zaibo, mumikká zatta aibo. Buzón né? Hín de asé mumikká, Allahu alam, Allah no gorók, duniyar maze tin nombor lorai óibar endilla Allah, Allah óiye, Allah hefazot gorók. Ya, Iranor hukumotolla, Iranor maincólla, Iranor publicolla dua goró. Te añára musolman así te, tará yó Allar nobire mane, Allar nobir nam hoó, Kuranore manibolla de asé duniyare hoór. Híya bade yó de asé tará Gazalla, Jerusalemalla, Masjidul Al Aksalla, musolmanolla, tará zeddúr farer eddúr kucíc goijjé yó, gorér ó. Yemenot di fare, Lebanonot di fare, héndilla beca beci taralla ekka ekka óiye yó onora hoi faro. Siriyar mamala, Siriyar hukumot bodolai, bodilla mamala ókkol ói giyé goi. Supply chain or maze átiyar di fare de zagar maze Lebanonor Hezbollare mamala yíanot ekka muckil ói giyé. Toh tarfore yó tará honó de aijja norom no, komzur no. Guñça region or maze taráttu manúic asé. Guñça region or maze taráttu influence asé. Guñça region or maze tará de asé, zikká zeddúr or maze mal átiyar foóñsa forer foóñsaró. Israelor hílaf, Zionistor hílaf. Kurbanor maze kútba yó diyé, ar kútbar maze Ayatollah Khamenei sábe de asé ódode beci cúndor gorí buzáiye. Tamam musolman zedún nobir ummat asé, beggúne zitibolla, zeén sahaba ekrame ziti giyé, eén kiyamot foijjonto fán musolman zitat táibolla. Ar beggún de asé sulluk óibolla, Israel Zionistor loi taallukat no goríbolla. Te hé hísabe tará yó de asé ódode hamla hámaka goríbo. Te dec norom no, doro dec, bodda dec. Sára dhagottu boro boro fáar ókkole de asé tará decóre sóni raikké. Ar agor zamana dóra házar házar bosór óiye Iranor hókumot soledde duniyar mazé. Endilla Farsi thiañ udda Farsi leká, Arkanor zominor mazé soillé hoódde Farsi leká, híin udda Iranor leká, Irani leká. Duniyar hókumot goijjé de dec, bou maincé 500 bosór, 600 bosór tiki no fare, házar házar bosór tiki tái faijjé de, azad tái faijjé de dec. Te incállah dase hámaka ítara honó ekkán na ekkán action loibó. Tarár fisali dase endilla Russia asé, tarár fisali endilla China asé. Te Chinaye honódin Pakistanor din Iran loi hoijja óito no dibó, lorai óito no dibó. Kiyólla Chinar foicá hori don Pakistanor mazé dase beca beci istemal ór. Ar héndilla Iranottú beca beci tel Chinattú fottí din lowa fore, 4 billion, 4 billion dollar ore beca beci tel ól dase import gora fore Iranottú. Toi yiánor mazé Chinar dase beca beci daitto asé. Yiánor mazé mani tara gom táibolla Iran edde Pakistan, taki Chinar rasta kúla táke fán, haskabar kúla táke fán. Toi yá bade dase Russia asé, Iran loiró bála, ehón Russiar mazé Irane átiyar de, drone de, Ukrainor mazé marer de, inor mazé Russiare bol de, héndilla Russia loi agreement goijjé, yar bútore 81 dase nuclearor base Russiaye banaibó de Iranor bútore. Russiaye dalibo de átiyar. Russiaye dalibo de foicá investment. Yián híin udún dase mani Iran loiró, Amerika loiró kissú boiçá ódde hísafe, solasol ódde hísafe, matamati boiçá hotá soledde hísafe, Amerikaye Iranor mazé nuclearor facility no saádde mabala yiánot, uitaró aró 81 kúlibo hoiyóre agreement goijjé Iran loi. Toi giyé de raiti ibár mazé dase Israele Iranor bútore hámla goijjé. Toi ne hámla óile fáñti fáñti bout dhoilla hóbor ókkol, misá hóbor ókkol, bout dhoilla hotá ókkol social mediar mazé uçé, ede bout dhoilla bair ói zagói, take insane maincé sóiyi gán zani no fare fán. Toi sóiyi gán faiteyó dase kissú time intezar gora fore, kissú wokto intezar gora fore. Hom se hom ekkán din óile intezar gora fore. Kiyólla ehón zomanar mazé hóbor toggúri fai zagói, ar sóiyi gán toggúri neli zagói. Social media zomana hísafe. Honó moijjé, hoddúr gail óiye, hoddúr keén óiye. Toi montor sówan hátan zagar mazé, townor mazé maijjé de, ede hokkán buildingor mazé maijjé. Teheranor mazé. Ijiptor ziba miyula asé, miyula Ijiptor miyula istemal goijjé. Mani rasta miyula Ijiptor óiye, montor Ijip omor Irakor hé saidottú maijjé diriya Israele. Toi yiánor mazé Amerika hoóde añár honó daitto nái, yiánor mazé añí honó sáf no di hín gora. Toi yala Iranoré yó mana gorér no maribólla. Híya bade baki Allahu alam, aijja raitta ki óibo, aijja hailla ki óibo de yián. Toi yián Allaye zane becók. Baki dase Irane zennán zeddúr Iranottú gora forer, Irane yó dase gorí zaibo. Ar híya bade dase Iranor fokké tekké de region yiánor mazé zedún asé, híin dase bodda gorí uçí zaibogói, mumikká hoijja bodda ói zaibogói. Montor alhamdulillah, musolman musolmanor dormiyanor mazé hoijja no ódde híyan, musolman musolmanor dormiyanor mazé hoijja no óiyoró, mabala yián dase kafer edde musolmanor dormiyanor mazé de hísafe, Yahudi edde, dase Jiu edde, Islamor masala loiró ódde hísafe, bana Arabi no, gura musolman beggínor masala loi ódde hísafe, Israele dase enguri hosuri gorédde, Gaza mazé marer, Siriya mazé marer, Lebanon mazé maijjé, ya lastottú aiyóre hán eggane Iranor mazé marer gái, nuclear Irane toi táibo na táibo, ita aiyóre baáttu ai marer gái, itattú hono hone right diye naki, Security Council e right diye naki, UN e right diye, hon dece right diye de, honeke right no diba diyo, tar gáte amana gorí zai maijjé goi Iranore. Te ar hono ekkán dece dase condemn gorí no farer, honeke dase yiánor mazé action loi no farer, na Gazar action loi farer, na Siriyar marer de yiánor action loi no farer, na Lebanonor maijjé de yiánor action loi no farer, dhakur dhukur dec. Beggín dase mani Israelor bolbolai ini no uzu sai táikki. Dorai, dorai táikki. Kiyólla zetukkun ammare, ziyán ammare, ziba major asé, military asé, ship asé, gór asé, building asé, yiánore asé de plane F-35 loi mari fare de tolla, ze plane dase Amerikaye diye. Toi tará edún házar házar tiañ loi besa kina goilleyo, ítara plane hín no fa. Ar dase endilla air defense system o Nafa, ze air defense system de asé Israelore diyé. Toh montorno fora foredde ki Irane odinna uggúa maijjil. Duwa diyé Irane yar goto bosóror mazé duwa duibar maijjé. Folasir bar maijjé de íba dobos gorí maijjé. Dui lombor mazé maijjé de íba Israelor tarikor mazé udda no deké endilla mara Israelor bútore. Héndilla gorí bum, bum, zor fore fan mani de asé, tarar fore fan, tarar fore fan gorí gorí ro Israelor mazé foijjé Irane maijjé de. Toh Iranottú yián loi buz no de hísafe, Israelottú buz no de hísafe yala Irane, bol Iranor átot yala, kéla Iranor átot. Irane kongori maribo de, hondilla gorí maribo de, ki maribo de, asé de bútottu átiyar, honno honno elaiyóre maribo de, in beggín Iranor fáisala, hodún maribo de, in Iranor fáisala, hon zagat maribo de, in ó Iranor fáisala. Toi Irane maribo, montor añárattú dua gora foredde Musolman, Musolman hoijja no óibolla. Toi Musolman dec honókka dai de asé hono Iran loi bazibo eno no hoór. Ar honíkka hono de asé aijja de asé Israelor fokké tiyai Iran loi hoijja dibo eno no hoór. Musolman beggín de asé ódode dile dile mone mone hotáye hotáye statement statement OIC ttu Arab League ttu beggílattú ódode beggín Israelor hilaf. Toi acá goijjum de héndilla ammáde de asé ódode mumikka beggíne héndilla zendilla tonzim ókkol loiró, Arab League loiró, Gulf country loiró, OIC loiró, héndilla gorí ettefak óiye, yá yó ítara beggín ódor mazé beggín de asé ettefak ói, zeén tará statement ókkol yar age bair goijjíl, zeén Gazar hók, Filistini koumor hók, Musolmanor hók, Masjidul Al Aksar hók, Musolmane zai beraibólla, yían mazé nomás foribólla, yían mazé ibadot goríbolla, de asé nobir edde oinno oinno dhoóñr dhoóñr de asé sáhaba nobir koboror ziyarot gorí faribólla, dhoóñr dhoóñr maincór kobor edde, de asé mani ziyarot gorí faribólla, zani faribólla, sini faribólla, hoçé ki asé. Fura Musolmane zai fare fán, izzotor sáte ibadot gorí fare fán. Yala udún udún zaga ói giyói Jerusalemor mazé. Ziín niki de asé koboror mazé de asé giyói kobza gorí félaiye Israeli hín tarár baddadar buli hoói. Baade héçe Musolmane zaile ziyarot goillé ó cúndor gorí ziyarot ói no fare. Héçe de asé tará tora fore, giya fore. Te Allah taala ye de asé añárar Musolmanoré sulluk goríbolla, zitaibólla, beggíne dua goríba diri, incállah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.